Africa Content TV. Gbogbo wa ló lè tí ló bá dá. Òkè gbogbo wa ni kírímínà. Gbogbo wa ni kírímínà. Lọ́kíà gbogbo wa ni kírímínà. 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 Ìkírun náà pé kí o. Jealousy, I'm looking at you. Gbogbo wa ni criminal. Ọ̀gá ọlọ́pàá criminal. Ọ̀gá SARS criminal. Ọ̀gá adájọ́ criminal. Gbogbo criminal. Èmi gangan criminal. You are go criminal. Ṣùgbọ́n I'm not a criminal. I'm not a criminal. Ọ̀gá adájọ́ criminal. Ọ̀gá adájọ́ criminal. Àwọn lọ́yà criminal. Àwọn olóṣèlú criminal. All honorable criminal. Àwọn gómìnà criminal. Ìyàwó mi criminal. Ọmọ ẹgbẹ́ mi criminal. Ẹ jọ ẹgbẹ́ kí ló dé tí fi everybody ni criminal. Ìwọ tó wà kí n ṣe criminal náwó. Bí yẹn ìwọ tó náwó ẹ̀kan ni criminal. Okay, tó bá sọ pé o kì í ṣe criminal. Ìwọ tó bá cheat ìyàwó ẹ rí náwó. Ìwọ tó yàn lè rí náwó. Ìwọ tó gbáyàn létí rí náwó. Ókè, ìwọ tó yàn jẹ rí náwó. Ìwọ tó kì í mutí náwó. Ìwọ tó bú ìyá ẹ rí náwó. Ìwọ tó kì í bú bàbá ẹ rí náwó. Gbogbo wa ni criminal. I'm not a criminal. Mama mi criminal. Okay, bàbá ẹ criminal. Ìyá tèmi gan criminal. Àwọn brọ́dà mi criminal. Ọ̀gá ọlọ́pàá criminal. Ọ̀gá ẹsẹ̀ criminal. Ẹni ẹlò criminal. Àwọn àndẹ́là criminal. Ìwọ tó ń tagbó criminal. Ìwọ tó ń fagbó criminal. Ó lọ mú bọ́bọ̀ criminal. Ó ń fa Arizona criminal. Ó ń mú jẹ̀bi criminal. Ó ń búgà criminal. Tó bá sọ̀rọ̀ jù criminal. Criminal tí mò ń sọ bá ẹ sí. Inú sọ̀rọ̀ lásán. Ó máa ń gbẹ́ lómi ìdẹ́wọ̀n débi sí. Ara criminal kan nìyẹn. Tó bá gbàyàn létí, aṣọ ti ńlá ni o. Ó máa ń gbéyàn dẹ́wọ̀n bá so ẹ bá wọn lọ́pàá o. Ṣùgbọ́n a ò tẹ́lẹ̀ òfin èsì mú ni. Ẹ̀jẹ̀ láyé gbogbo wa ni criminal. Ìkírun náà pé bí o. Wọ́n náà náà. Wọ́n náà náà. Ọmọ ọlọ́run jọ̀jọ̀. Bàbá lẹ́ẹ̀kan. Èèyàn ọjọ́ Sátidé Kúmánsì. Àti ṣeré lẹ́gbẹ́dá. Ọmọ òṣèbínú lágẹ̀ẹ́lú ká tó débi ìyẹn nílánú pa o. Ọmọ Kúmánsì ìbáṣu. Àwọn dúpẹ́ tá a dé kírun láyọ̀. A kúrò láago mẹ́jọba ìṣó táyé. Ìwọ lágbà àtàbí débi. Èmi pẹ̀lú àwọn ọmọlẹ́yìn mi máa ń so. Ẹnìkan jiyàn nínú wa. Ó ní máa ń sùn. Olórin kírímínà tẹ́ ẹ dánu lé lọ́wọ́ yìí. Láti bí ìjẹun ilẹ̀ tí ń kọ́. Ó lóun dẹ́rìn ìyẹn o. Òun ò kì í ṣe kírímínà.
mo wá ní pé wọ́n ṣàlàyé ara nǹkan tó fi kí n ṣe kírímínà ó ní láti jáde ohun tí wà débi sí ó lóun ò jáde rí mo ló tán. Tẹ́ bá ti ń tira yín, tẹ́ bá ti lè jà, mo stop nìyẹn. Súnmọ́, ó wá fún mi lè ṣe máa so, ọmọ mi ká ní olégbé nìyẹn, ó lóun kì í ṣe kírímínà. Mo wá fún lóhùn padà, òun gan lọ ga kírímínà. Ẹlòmíì débi sí o, oúnjẹ kírímínà ló ń jẹ lójoojúmọ́ láti bíi 20 years. Kírímínà ìjọba ni. Oúnjẹ ìjọba ló lè ní báṣu, kírímínà ní báṣu. Ẹlòmíì oúnjẹ àlù ló lè ní báṣu, kírímínà ní báṣu. Àwọn olóṣèlú wa kírímínà ni wọ́n, gbogbo wa ni kírímínà. Gbogbo wa ni kírímínà. Òjèláyé gbogbo wa ni kírímínà. Ọmọ òjèláyé gbogbo wa ni kírímínà. Òjèláyé gbogbo wa ni kírímínà. I'm not a criminal. Gbogbo wa ni kírímínà. And the same time I'm a criminal. Alábẹ̀rẹ̀ gbogbo wa ni kírímínà. Gbogbo yín ni criminal. Gbogbo wa ni kírímínà. Ìyá mi criminal. Gbogbo wa ni kírímínà. Ìyá ẹ̀ criminal. Gbogbo wa ni kírímínà. Bàbá ẹ̀ criminal. Gbogbo wa ni kírímínà. Ìwọ gangan criminal. Gbogbo wa ni kírímínà. Gbogbo eléyìí criminal. Gbogbo wa ni kírímínà. Gbogbo family mi criminal. Gbogbo wa ni kírímínà. Ẹlòmíì kò san táàsì ìjọba rí. Àwọn ọlọ́pàá tẹ́wọ̀n yìí wọ́n máa ń yọ táàsì lórí owó oṣù wọn. Ìwọ kan jí oúnjẹ omú olùsọ táàsì oúnjẹ àjọba lólórí àbí kírímínà ní gbogbo ọ̀fẹ́ ló gbáyé ọ̀fẹ́ ló gbátẹ́gùn ọ̀fẹ́ ló gbá títì o ọ̀fẹ́ ló jí ọ̀fẹ́ lómi ọ̀fẹ́ ní iná ọ̀fẹ́ ló ń rìn ládùúgbò tó o bá ti jẹ ná ó máa lọ dalẹ̀ sórí kọ́tà ní màásù ìyá kírímínà. Àwa ti dé ìlú èbó rí o ẹ ló bá lò gbá káyọ̀dé mo ti dé ìlú èbó rí ibù mo dé ìlú mẹ́ta gangan ẹlòmíì ní ó kàn máa jí ni o tó bá lọ rẹ̀ kó àtọ̀lẹ̀ àwa gbélé báyìí a lọ sójú kọ́ta wọn a jù síbẹ̀ bójú bá ti ń ràn àbí kó dúró lẹ́gbẹ̀ẹ́ títì kó lọ tọ̀ síbẹ̀ kírímínà ńlá ni o tó o bá ṣe bẹ́ẹ̀ ní ìlú ọba yéésìmù ẹ̀wọ̀n ní ó dẹ̀ wà nínú òfin wá bí náà kírímínà ni máa so ẹlòmíì kò ní ṣẹ́ rárá wàá kàn máa bínú o kàn lè gbá létí ìyá ọlọ́wọ́ bá ṣe. Kírímínà. Ó ní gbogbo wa ni kírímínà. ó wá ní wọ́n kì í ṣe kírímínà. Lọ́jà gbogbo wa ni kírímínà. You are criminal. Gbogbo wa ni kírímínà. Gbogbo wa ni kírímínà. And Olórí gbogbo wa ni kírímínà. èmi tún wá lọ dá criminal. Gbogbo wa ni kírímínà. Bíi 15 years. Mo ti lọ bíi 33 years tí ti kọ fún yìí báyìí. Ìgbà tí mo já pé èèyàn ń san táàsì. Ẹ gbọ́dún wo ni? Ṣé kí n sọ sẹ́ẹ̀nì fi bú mi? 15 years sẹ́yìn. Ọdún mẹ́ẹ̀ẹ́dógún ni mo ṣẹ̀bẹ̀rẹ̀ sí ní san táàsì. Mo ti lò bí 18 years. Mi ò sanwó fún ìjọba ṣẹ̀dí pé mo kírímínà. Gbogbo wa ni kírímínà. Òjèláyé gbogbo wa ni kírímínà. Ìyá náà kéré kírímínà. Òjèláyé gbogbo wa ni kírímínà. Èmi gan kírímínà. Lọ́jà gbogbo wa ni kírímínà. Àgbàlagbà olórí gbogbo wa ni kírímínà. Lọ́jà gbogbo wa ni kírímínà. Kírímínà. Olórí gbogbo wa ni kírímínà. Àtàwọn bàgà kírímínà. Gbogbo wa ni kírímínà. Kọ́lé bàgà kírímínà. Gbogbo wa ni kírímínà. Kúlé kírímínà. Gbogbo wa ni kírímínà. Gbogbo yín kírímínà. Gbogbo wa ni kírímínà. Ọ̀rọ̀ tá a fi ń ṣàwádà yìí. Kò súnlé gangan kírímínà. Kírímínà ni ẹ́. Òsúnlé yà kírímínà.
sílé ilé jẹ́ lọ́dọ̀ fún ọ sí káfíńmá. Òjò láyé àbókí máa sùn, òsì rọ̀ ń bẹ̀. Kò sí ní kírímínà. Tó bá ní owó ọkọ ní kírímínà. Kò sí ní ọyá wà sọ fún mi. Tó o bá ń yálè kó wá wí. Tó bá jẹ́ pé ládogún ọdún ìyàwó ẹ̀ nìkan ló ń do. Ó ti cheat. You are criminal. Ẹ jọ òun tàbí sàádà yín àwàdà kọ. Àgbègbè tí mẹ́gbà ọ́fíìsà níjọ́ kan. Wọ́n ní kí n lọ mú táàsì náírà sá. Wọ́n mọ náà pé bẹ́ẹ̀ bá a sọ. Àwọn kì í san. Ìyẹn bíi 20 years ago. Mo máa ní wé. Wọ́n ní kí n fi sí. Ibi dọ́kúmẹ́ǹtì ni fẹ́ gba visa. Wọ́n lé ní ni mo ń pa èlò lówó aláǹkáǹtì mi máa sọ dáín. Èlò wọn ń pa lọ́dún. Ọlọ́pàá mo dẹ̀ lọ sanwó. Mo lọ sanwó táà ní bá a sùn. Wọ́n tó fún mi visa. Àṣé bàbá kírímìnà ni mí. Ilé tí mò ń gbé oyè ìsìnkú ti ń gbé kó tó di pé mo kọ́ tèmi. Tọ́ba ní kí n dáwó lẹ̀ ládùúgbò mi ò ní dáwọn lóhùn bá a so. Ṣẹ́ni pé kírímìnà ni mí. Ẹnìkan tún wà nínú wa. Ìgbà tó gbóyún Yusufu wa ọ̀nàrẹ́bù tó dọ̀nàrẹ́bù tó tún wọlé ẹ̀kejì lọ́wọ́ yìí. Ìyẹn ọmọ tèmi gángan. Wàláì mo ní mi ò gbóyún. Ẹni tí wọ́n bá yà á. Ẹ ṣàánú mi, ẹ ṣàánú mi, lọ́pẹ́lọpẹ́ mọ́mí mi ó ní mo mọ lódì yìí. Mo wà láà fún mọ́mí mi kò tí tọ́kẹ́fẹ́ mi ní ṣùgbọ́n mi ò tí fẹ́ bímọ rárá. Níbo ló ti ń gbóyún bọ̀? Ẹ̀mí kò lálẹ́ ìyá àbọ̀lọ́pẹ́ bá ti yá ẹ̀jẹ̀ ni. ọmọ ní kí mọ̀. Màmá mi wá sọ fún mi olórí tó ń gbé wáyìí ó mọ tó máa jẹ́ lọ́la o. Ọmọ Kúbásì ẹ̀jọ̀ gbogbo eléyìí ẹ̀jọ̀ fàájì ẹ̀jọ̀. Irú ọwọ́ wo ni gbogbo eléyìí? Ẹjọ́ oyún ọmọ yẹn yóò ṣubú máa sùn. Oyún ọmọ yẹn kú máa sìn. Lọ́pẹ́lọpẹ́ ìyá mi o. Ọmọ yẹn ló dọ̀nà lébù báyìí. Ó ti sọdún mẹ́rin. Ó tún wọlé ẹlẹ́ẹ̀kejì máa sùn o. Ṣẹ́ni pé èmi gangan kírímínà. Gbogbo wa ni kírímínà. Gbogbo yín kírímínà. Àbọ̀là gbogbo wa ni kírímínà. Ẹ̀yin ti kìlú kírímínà. Gbogbo wa ni kírímínà. Àwọn ti Ìbàdàn kírímínà. Gbogbo wa ni kírímínà. Òṣùlé ọmọ Èkó kírímínà. Gbogbo wa ni kírímínà. Kírímínà. Gbogbo wa ni kírímínà. Ẹ wò mí, I'm not a criminal. Gbogbo wa ni kírímínà. I'm not a criminal. Gbogbo wa ni kírímínà. Gbogbo yín ni criminal. Gbogbo wa ni kírímínà. Bàbá yín criminal. Gbogbo wa ni kírímínà. Ìyá yín criminal. Gbogbo wa ni kírímínà. Ìyá Kọ́rẹ́nsì criminal. Gbogbo wa ni kírímínà. Bàbá Kọ́rẹ́nsì criminal. Gbogbo wa ni Ọ̀, kírímínà. inú ilé wa sì ń gbé dàgbà. Ọgọlórí ni bàbá yìí, ó nìkan. Ẹ̀ríkì, àwọn bá ń sun ẹ̀rí tó ń bọ́rí. Ọmọ àdúgbò lẹ́rí. Ọmọ yìí ní ládùúgbò yìí Ẹ̀ríkì. Ọgọlórí Ẹ̀ríkì. Tẹ́ bá ti rí ẹ máa pọ́nlé. Yéé síbò wọn yé. Bá ń tọ́jú Nokia. Ẹ̀ríkì. Bá ń tọ́jú Nokia ọmọ mi. Aṣojú kọ́hẹ́nsì yóò gbé Nokia ẹ̀yọ ọmọ mi ní. Nokia tó ń kọrin. Ẹ jọ ẹ má ti náwó Ẹ̀ríkì. Mo pọ́n ilé ni o. Nokia mo pọ́n ilé ni o. Iṣẹ́ táwa ṣe rèé. Ẹ jẹ́ káwọn èrò tó pọ̀ yìí kọ́ ẹ jọ ẹ̀mí bá ẹ ṣe. Àbí kí n kúrò lórí ọwọ́ yẹn o. Ṣé kò máa lọ bẹ́ẹ̀? Àwọn aláàlápẹ̀rin, àbòkí bá sùn, àbòkí bá là. Ìbá ìṣù. Àwọn kírímínà àwọn yapagun.
tó ń gbáyé tó ń gbádùn ẹ fi wọ́n lẹ̀ wájú ẹ má lẹ́ni ẹ má ti ẹnì kankan ẹ fi wọ́n lẹ̀ báyìí kọ́ má gbórí stéèjì ni ẹ má ti yàn má ti yàn. ọmọ kúbà ń sin ìrànṣú agbésìn ọ̀la ọkọ rẹ̀ sí táyé ẹgbẹ́ kúrò lórí criminal ṣe criminal if you are not criminal wà á mọ̀ tó bá wá jẹ́ criminal wà á mọ̀ lọ́kọ̀ ẹ̀ àwọn ọlọ́pàá àwọn ọmọ criminal àwọn gangan tí ń wò àwọn criminal àwọn gan o criminal ni wọ́n. ọ̀gá ọlọ́pàá criminal. I'm not a criminal. Òkè gbogbo yìí ni criminal. Àwọn ọlọ́pàá criminal. Àwọn olóṣèlú criminal. Criminal. Àwọn adájọ́ criminal. Àwọn tíṣà criminal. Ìyá aláta criminal. Ọ̀gá JTS criminal. Ọ̀gá JTS gangan criminal. I'm not a criminal. Criminal ti tèmi mú mọ́. Súnmọ́. Ọmọ kúbà ń sìn àdúgbò fún adúlókè. Bá a dé kírun. Àti wọ́n kírun yìí. Ó ti pẹ́ bíi 15 years. Ibi tá a ti máa ń ṣe tẹ́lẹ̀, inú wọ́ọ̀lù la máa ń lò. Inú wọ́ọ̀lù la máa ń lò bá ìgbà tó yá agbe síta ọ. Ṣé bá ṣe ń ṣe yìí, ṣé kò dùn mọ́ wa nínú? Gbogbo ẹni tó bá lóun fẹ́ bá bí jẹ́ kò ní dọdún tó bọ̀ ẹ sàmì. Ìwọ tó bá dọdún tó bọ̀ náwó. Ó fẹ́ wá lọ́dún tó bọ̀, owó pẹ̀lú ọmọ ọ̀nàwọ́, jẹ́ ìnáwó olókè bí iṣẹ́ owó yìí gbogbo yìí ni kírímínà. Ẹ̀yin gan ni kírímínà. Ẹ̀yin jọ náà ló lè kírímínà. Ìyá náà dé kírímínà. Bàbá ńlá àlọ́ kírímínà. Ìwọ gan ni kírímínà. Ọmọ kúbà ń sìn ìràzú. Àgbẹ̀rẹ̀ sẹ́lúlà gbogbo ìpàdé. Àwọn tó pè ní wá bí. Ìkírun lára yìí. Ìkírun àgùnbẹ́ máa lára ìyá Adébísí ọmọkọrọ sí wánù. Ọ̀nàrẹ́bù bàbá ọ̀nàrẹ́bù ní kírun. Ìkírun lára yìí. Lọ́dọ̀ àwọn kò súnlé o. Ọmọ kúbà ń sìn o. Àìsàn ti òun ní kírun. Adúrógún. Àgbẹ̀rẹ̀ sẹ́lúlà ìkírun wà. Ọmọ Gani Adams. Àwọn special time. Àwọn tá a kí. Àwọn tó ní ká kí. Àwọn Túndé. Àwọn Túndé alias Spade. Alias Spade. Wọ́n ló bí Oníbádé. Oníbádé mọ́ ọdún fún ọ̀gá àti Adébísí. Ẹ̀yọ́ mo ní Bádé ọwọ́ yín dà. Tọ́lá mo ní Bádé lómi máa sùn. Oúnjẹ nínú owó Oníbádé. Oúnjẹ nínú owó Spade máa sùn. Oníbádé kankan mo fẹ́. Bẹ́ẹ̀ni onífẹ́ra. Wọ́n ní ká kó Oníbádé. Àwọn ọmọ tó ṣe dé. Wọ́n ní akóni Oníbádé bẹ́ẹ̀ni onífẹ́ra. Wọ́n ní akíní ẹlẹ́màáta ìlú ti kírun. Wọ́n ní akẹ́sọ́jè ọ̀nàrẹ́bù ẹ̀sọ́jè ara wọn. Ojú ẹ̀kọ́ bá dà, ọlọ́rọ̀ bàbá kí wọ́n sùn. Wọ́n ní kọ́nàrẹ́bù ẹ̀sọ́jè.
wọ́n ní kẹ́sọ́jọ́ tó tọ́nà ló fún un dáadáa. wọ́n ní kíkírun Yéésù bó bá a zò. àwọn kírun carnival Face of Lagos tó ń bẹ́ ní kírun. àtàwọn míì bá dáná bá wà. òun la fi gbàgbá ládùn yìí. àtàwọn bá gbà. àtàwọn bá gbà náà bá a so. ọmọ kó máa ń sìn iná bó ṣe ní bẹ́ẹ̀ ló ń kí ọ. ọmọ kó ń sìn mo ti jànà lọ́wọ́ ní àtòrí. ọ̀rọ̀ lójú mi ràn.